Assalamualaikum 3 class. As we have started science unit number 5, let's continue from habitat, seas, rivers and oceans. Today we will discuss page number 38, 39, 40 and 41. So let's start reading from page number 38. Seas, rivers and oceans. Not all the habitats on the earth are on land. Seas, rivers and oceans are home to many types of animals and plants. Means not only land is a habitat or home of living things, but seas, oceans, rivers, lakes and ponds are also habitat or homes for different animals and plants. यानी सिर्फ ज़मीन पर ही जानवर या पौधे नहीं होते हैं, बल्कि समंदरों, दरियाओं, झीलों, तालाबों में भी बहुत से पौधे उगते हैं और उनके अंदर जानवर रहते हैं. Some of the largest animals on the earth live in water. Like this shark is the world's largest animal and it lives in the ocean. So do some of the smallest. On the other side, some smallest living things also lives in oceans and seas, like this jellyfish. Some animals live in water some of the time and on land the rest of the time. Some animals and plants do not live in water but next to water. Like frogs, crocodiles, alligators, turtles, these animals live in water as well as on the land too. इसी तरह से कुछ पौधे भी पानी में नहीं उगते हैं, बल्कि दरियाओं, तालाबों, झीलों के किनारों पर या उनके बैंक्स पर उगते हैं और यही उनका हैबिटेट होता है. Some water habitats have salt water, others have fresh water. Most fish can only live in one type of water or the other, but there are some fish that can live in both. Humans can drink fresh water. Humans cannot drink salt water. All the water in the seas and oceans is salty. Students, as you know, water is very important for our life, and water is on the earth is present in many forms like oceans, rivers, ponds, and about 70% of earth's surface is water. यानी हमारी ज़मीन पर तकरीबन 70% वाटर है और वो सब का सब वाटर फ्रेश वाटर या ड्रिंकेबल वाटर नहीं है, बल्कि द ओशंस एंड द सीज वाटर इज़ सॉल्टी विच वी कैन नॉट ड्रिंक, जो कि हम पी नहीं सकते हैं. सो सम वाटर हैबिटेट्स आर सॉल्टी वाटर हैबिटेट्स एंड सम are freshwater habitats. Like some fish lives in salty water and some in fresh water, and some can live in the both habitats. So we cannot drink salty water of the oceans and seas, and different creatures and different living things, they live in the different habitats. Some live in the fresh waters and others lives in the salty water. Now move on to the next page, page number 40. Protecting the environment. There are several things that can be done to protect our environment. Protect means save our environment, several mean many, and environment यानी कि हमारा माहौल. As you know, students, our earth is our home and home of many other living things. That is why we should keep it clean. We should keep our surroundings, our water and our air clean. We do not make it dirty, because if we make our surroundings dirty, we cannot live healthy life. Keep the earth clean. Many things live and grow on the earth. For them to survive, the earth needs to be kept clean. If the earth becomes polluted means dirty, trees and plants will not be able to grow. Humans need trees and plants to produce the oxygen that we breathe. Humans also need plants for food and trees फॉर शेल्टर. शेल्टर मीन नागा यानी रहने की जगह. यानी अगर हम अपनी अर्थ को डर्टी करेंगे तो ज़मीन पर पौधे
नहीं उगेंगे और इंसानों और जानवरों को ज़िंदा रहने के लिए खुराक और ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है। और दरख्तों के ना ग्रो करने की वजह से जानवरों और इंसानों को खुराक और ऑक्सीजन नहीं मिलेगी, जिससे वो ज़िंदा नहीं रह सकेंगे। डू नॉट पोल्यूट अर्थ, सो वी शुड नॉट मेक आवर अर्थ डर्टी। The next topic is keep water clean. Clean water is essential for humans. Essential mean important for humans. We need to drink clean water. We also need to keep bodies mean water, places of water clean so that fish can live and grow. On the other side, water is very important for humans, plants and trees. If we make it dirty, we will not get the fresh water for drinking. We cannot, and then we cannot live. So we should not make it dirty, and we should not waste it too. दूसरी तरफ अगर हम पानी को गंदा करेंगे तो हम खुद भी जो है वो फ्रेश वाटर पीने के लिए हासिल नहीं कर सकते, और दूसरी तरफ ऑल द लिविंग क्रीचर्स लाइक फिश, क्रैब्स एंड दिस टाइप ऑफ लिविंग थिंग्स लिव इन द वाटर. दे कैन नॉट ऑल्सो live and they cannot survive. Keep the air clean. Humans need to breathe clean air. If the air is not clean, humans may become ill and even die. Other animals also depend on fresh water. So for taking breath we need the fresh air, otherwise we will be ill. और हम हवा को गंदा कर रहे हैं. कैसे कर रहे हैं? फैक्ट्रियों के धुएं से, गाड़ियों के धुएं से, जिसकी वजह से ज़मीन का टेम्परेचर जो है वो इंक्रीज़ हो रहा है. और व्हेन वी टेक द ब्रीथ इन दिस डर्टी एयर वी विल बी ill. What can you do? What can you do? Students, this is your task. Write down ways that you can help to keep the land, water and air clean. आपने वो तरीके लिखने हैं जिनसे आप अपनी ज़मीन, पानी और हवा को साफ रख सकते हैं. You can write 5 or 10 ways.